Kei ka hong ding ding a, program patlam in a manoh ta ding a. Tuzan a Pathian bia dia hong paikhawmte na vek un ah Toupa Jesu min in chibai ka hon buk ahi. Panna thumna ka hon nei di. Aw Toupa ka Pathian, na hoihna, na chinnate na hon musak a, tuni tan chiang tung a Toupa nangman tuailaite hon pi in ah, hiai bang programte zang thei ding a na hon pi manin na min phatin na kiang kipahthu kon gen uhi. Hun paisa kipan a Toupa ka na galtat uh Central Choir Night chih zat ding ka chih bang un Toupa, tuzan in ah hiai bang programte pan thei di dinmun in ka om ta ua. Tuailaite, Kanan ah, Peniel ah leh Valveng akipan Toupa hong paikhawm in, amaute toh biakkhawmna hun nuamtak zang dia hong kisa ka hih man un, nangman hiai ka programte uh nangmah telna hong hi henla, na Kha Siangthou in nangman hon pawl inla, hun tan nei khempeuh in amau hun tan chiat a hun hun a Toupa subuching thei ngei dingin nangmah thopna ka hon ngen uhi. Hiai hun ka pat uh akipan ka zoh tanpha uh nangmah khebul hong kikemsak in, ka hondampa ka Toupa Jesu min kong thum hi. Amen. Ka tuailaipihte, nitak pha. I kiang a tute kiang a i chibai ding a, lawm hong dam maw, i chi di khatvei chiat. Pathian hoihnate tang a, tuntak program i gel bangbang zang thei ding a, a hun a mun hon pi tung i biak Pathian tung a kipahthu masa in gen ahi. La biakkhawmna i nei ding a, kuapeuhmah kidamlou hial in Pathian i phatkhawm ding a, Pathian mai ah i lungsimte kilankhia in ah, michih in phattuampih thei chiat ding leh Pathian lungtunna bang a amah phatkhawm thei ding in ah, kuapeuhmah kisa chiat ding in i kingen ahi. I la masa ding in ah, ka thupi pen nang a ka hi kumkhua din, chi in Pathian kiang ah Pathian phatna la i na sa di. Gamchiam lam zuan in hatlou tak mai, nisim ka pai a. La biakna i sunzom ding a, i la nihna ding in a, Hun Siam Thak Nawn In chih la i la sa zom ding. Ka nunna in Toupa ngai a dang tak a, sakhi lui tui duhna hawk hawk bangin, Pathian hing tui duhin ka kha dang tak a, hon pi dingin khat in sa lai ding a, Pathian min thupina dingin a i vek a ding dingin kingen ahi. I la tawpna dingin a, na mohpuak gik pan thilhihtheihna belamlou sisan pha hi chih la i la sa di. hopihna tang leh i chi ahi, mipite vekin tu di. Thilpiakte latna nei ni. Van Pathian, hun hoih ni hoih na hon bawlsak a, EBC, Kanan, Peniel, Valveng leh Centre Choir te toh kithuahkhawmna ding, tuailaite tungtawna gel a na om, panthei ta a na pina ka tan man na tung kipahthu kon gen hi. Hiai a hong paikhawm na mi siangthoute'n thilpiak ka hon tawikhawmte uh, nidang hun dangin nang deihlouh bang, na sepna, thilhihna ana pang kha, ana kizang kha om tham ding. Huaite tengteng Toupa nangman pomtak din hon hihsiangthou sak in chi'n na kiang kong thum hi. Thilpiak kon tawikhawmte tengteng uh tuailaite adinga manpha taka zat leh zek ahih theihna dingin Toupa Jesu Khrist min na khut siangthou ah ka hon lan hi. Amen. I tu nawn di. Nitak pha na vek un. Kipahhuai a, tuni tak Pathian in hun hoih hun manpha hon pia. I na ngaklah mahmah EBC Centre Choir Night chi a i na min vuah. I na ngaklah mahmah a tak gam ah Pathian in hon pi tung a. A masapen in, hiai bang hun hoih hun manpha hon pia i biakpa Pathian min i phat a. Thupina tengteng Toupa i pia hi. Tuni tak a hiai mun a Toupa be dinga hong pai, Centre Choir Night zang dinga hong paite tengteng na vek si leng un Toupa Jesu Khrist min in ka hon na vaidawn a, i na chibai ka hon buk ahi. Tuni tak i hun zatna ding toh kisai a, ngaina taka i chial, a bikin Peniel apan in hi hun khat, sehtuam hun khat hon zang ding ua, Peniel apan hong kalsuante tengteng na tutna uh pan hong ding dingin ka hon ngen ahi. Mela na hi kawmin maw. Amaute vaidawnna in khut taklam lik ni. Chibai. Na tua leh. Huan a, Valveng apan hong kalsuan theite na tutna uh pan hong ding dingin ka hon ngen ahi. Amaute vaidawnna in khut taklam lik ni, mipi'n. Chibai. Na vaidawn uh ahi. Sehtuam hun amau leng hon la ding ua. Huai banah, Centre Choir apan hong kalsuante tengteng hong ding ua leh. Kilawm mahmah mai ua, uniform kilawm tak toh hong kuan ua. Amaute introduction khat khat in nei di chi leh den chia kon introduce khial kha dia. Amau hun a heutute'n poimoh sak bang in hon nei ding ua, amaute leng i vaidawnna in khut taklam lik in chibai chi ni. Chibai, ka na vaidawn uh ahi. Hon tu nawn di ua. Centre Choir Night chih hi kilunggulh mahmah ahi a. Hun paisa sawtpi a pat ana kingaihtuah ahi a. I saptuam ah phatna la sa kalsang ana suan i Centre Choir te hi tuailaite dia i role model ahi ua. Amau lasakte khong ngai in hi, khalam late khong ngai in hi, hun in a zang a. Bangchi leh i biakin ah amau phatna la sa in hong kalsuan thei diam chih hi tuailaite'n a kingaihtuah, kingaihtuah. Amau toh hun khat zang khawm in Centre Choir Night chih zang leh chih hi hong piang khia ahi a. Heutute kianga va kigamlam chiangin amau leh ana kihong ua, hiai bang program hong piang khe thei ahihmanin hi, tuni'n hi hiai bang hon pi Toupa ahi a. Centre Choir te toh hun zang ding, amau a dia leh ministry hong paina uh leh hi di. Huai chiang a platform i bawlsakna leh hi di. Tua kia hilou in, tuailaite a dia leh amau apan sin di tampi om di ahihmanin hi, tuate sin khawm di chih hi, upate gen dan hi lui, meisel khat a lui nih det chih dan a maw. Huai dan pian a tuni tak a program hiai bang piang khe thei ahihmanin hi, kipahhuai sa pen mahmah a, tuni takin phatna la tungtawn a Toupa'n i laka thu hong gen dingte, huai banah sharing kineih dingte tungtawn a, Toupa'n i laka thu hong gen dingte kihong takin i ngai ding a, hiai program manpha tak leh gahsuah taka zang thei dingin, mipite tengteng kihong takin thum kawmin hiai program zang dingin ka hon chial ahi. Thupina, pahtawina tengteng Toupa'n tang hen, ka kipak. Kei ka min ahihleh Kamzamang Guite ahi a, tulel a BYF Valveng a secretary lellel ka hi. Tuni'n a, Hiai sehtuam hun a kipahthu gen ding a sehtuam a om ka hi a. Tua kha hon zang zek ding ka hi a. Kei khit chiangin a BYF la pawlte'n la a phatna hon sa ding ahi uh. Bang dang ka gen mai in a, tuni a hong paikhawm, a sak a khang a tuailaite hitaleh, saptuam mi nu leh pate na vek un a, i Hondampa Jesu Khrist min in a chibai ka hon buk ahi. Tuni program hichibang zatna hun a BYF Kanan in a chialna a hon pia ua, tua chialna hi a kimuh phet in a, second thought leh om se lou in a, va diang phei di hi mai chih kha thupukna hi pah a, tua hi tuni tuailai mi bangzah hiam, mi 50 val bang hong kalsuan thei ka hi ua, hichibang program dangdai deuh, chituam deuh i zat hun chiangin a, i Kanan te'n hi na naute uh, na inntuansate uh na hon phawk pha gige ua, tua hi na thupina uh khat ahihman in a noute tung a kipahthu kon gen a, a diak in a BYF heutute tung a kipahthu ka hon gen ahi. Kum paisa in a, kum paisate a Inter-Church Fellowship chihte i nei tou a, tua ban a Winter Meet, Aksa Pok Night hia khat bang nikum in a i zang ua, tua khong bang nuam kisa mahmah ahi a, tuni tak in a program dangdai deuh khat i zang nawn a, i zang khawm thei nawn a. Tua ziak in a Pathian tung leh hon chialtu BYF Kanante tengteng tung a BYF Valveng sik leh tang in a kipahthu ka hon gen ahi. Program manpha leh gah suah tak a zat ahih ding ka kilamen uh ahi. Hiai teng in a sehtuam hun thugenna, kipahthu genna ka hon zou ding a, lawmte BYF la pawlte hong pai tou hen lan, amau hon sak zoh hun un uh kou sehtuam hun zohna hi mai ding ahi. Ka kipak e. Ka khualzinna Toupan hong tonpih chiin, lungmuang takin ka pai lai ta. Sehnel tung khekhap hong mang zel, ka khualzinna Toupan hong taisan ta maw, chiin lungzuang thanemin ka om laitakin, Toupan hon puan ahi zaw. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai nang theilou ka mang in, ling toh dim lampi ka tot lai nangawn in. Kei guak bek hong zatawmsak lou, a ziak lam khut toh kitak hong leng, lampi haksa ka tun chiangin, kei hong pua in, lam tawp dong hong tonpih. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai nang theilou ka mang in, ling toh dim lampi ka tot lai nangawn in. Kei guak bek hong zatawmsak lou, a ziak lam khut toh kitak hong leng, lampi haksa ka tun chiangin, kei hong pua in, lam tawp dong hong tonpih. Kei ka hong ding masa ding a. Tuni hun hoih hun manpha hon pia i biakpa Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. Tuni hiai hun zang ding a hong pai tengteng i EBCC Central Choir sik leh tang in a, na vek un a i Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk ahi. Tuni tak hi ka kipak mahmah ua, phur leng ka phur ua. A ziak ahihleh, hichibang program hi kou leng ka na zang mengmeng kei ua. Program ka zatnate uh ahihleh, special number banah EBC Central Choir chih ahi deuh tangpi a. Himahleh tuni program ne tua leh, EBC Central Choir Night kichi, kou a ding a leh program manpha petmah ahih ziakin, hiai hamphatna hon pia BYF Kanaan te tungah leng kipahthu ka hon gen thakthak ahi. Ka paidan uh tomchik introduction chih zen dia, ana thei khalou bang i om tak a leh leng, huaite theih dingin a tomchik kon gen ding a. EBC Central Choir ahihleh, Director of Ministries nuai a om ahi a. Term in a pai a, tuni a nou toh hun zangkhawmte hi 2024 to 25 term te ka hi ua. Conductor toh simin member 23 tulel in ka om uh ahi. Lazilna kal khat in a thum vei ka nei zel ua, Monday, Wednesday leh Friday. Nitaklam dak 3 leh kim in a Central Choir Room, Gospel Centenary Hall ah kinei zel ahi chih kha ana theiloute a ding leh ka paidan uh kon taklat ahi ding. Pathian pina toh program tuamtuamte kihel theihna hamphatnate ka nei zel ua. Maban a leng program om neuhneuhte ah na na thumpihna uh ka hon ngen a. A ziak ahihleh sep tuamtuam nei, mi buaipipi, local in division hitaleh, let tuamtuam nei ngen omkhawm ka hihna uah, na thumnate uah ana phawk tou zel dingin ka hon ngen ahi. A ban a, tena ka hon gensa mah bangin a, hichibang program hi kou leng ana zang mengmeng lou ka hihman un a, nou hon a lamet bangin a ka hon zang thei di ua mah chih chu ka thei kei ua, himahleh la pawl thum, solo nih leh sharing thum, hiai bang ahi a kong kisak dan uh. Tuna mellatna leh introduction ka hon nei ding a, huai khit chiangin a la pawl khat kon sa ding ua, solo in hon zom ding a, sharing khat in hon zom ding a, hiai tan kha ka hon gen lawk phot ding a, a bante hi a hun leh mun ah kei kong ding tou zel ding ahi di. Tuna introduction kon pan ding a, a masapen in a conductor hong ding henla. Amah ahihleh Upa H. Siamkhansang, Mata pan ahi. Ana tu nawn henla. Soprano te ah kon pan ding a, hong pai khe ngal le uh maw. A masa in a Shelly. Amah ahihleh Hebron Veng a kipan ahi. A ban ah, naupang hi nawnlou ahi, nungak mai hi, Thianhoi, hong pai tou henla. Mualkoi apan ahi. A ban ah hon zom ding in a Grace. Amah ahihleh Dorcas Veng apan ahi. A ban ah Lalnem. Amah ahihleh EBCC Harmon apan ahi. A ban ah hon zom ding in a Sangching. Amah ahihleh Bethany apan ahi. Soprano hi hiai teng ahi a, contralto ah kon pan nawn ding. Chiching, amah ahihleh Pethuel apan ahi. A ban ah Luni, amah ahihleh Vengnuam apan ahi. A ban ah Momoi, amah ahihleh Elim Veng apan ahi. A ban ah Zamchin, amah ahihleh Mualkoi apan ahi. A ban ah Hoihlian, amah hi Mata apan ahi. Hiai teng ahi a contralto. Tenor ah kon sunzom nawn di. Gochinmang. Amah ahihleh College Veng apan ahi. A ban ah Minlun Phaipi. Amah ahihleh Vengnuam apan ahi. A ban ah hon zom ding in a Gosuan. Amah ahihleh Elim Veng apan ahi. A ban ah bass ah kon sunzom ding a. A masapen in a Mamang, Jordan apan pen. Oh. A ban ah Khuakhual, amah ahihleh Valveng apan ahi. A ban ah Khamginsiam, Mais ka chi ua, amah ahihleh Dorcas Veng apan ahi. A ban ah heutupa Sosuan. Amah ding tou henla. Amah ahihleh Vengnuam apan ahi. A ban ah Mang, Sualianmang, amah ahihleh EBCC Moria apan ahi. A ban ah Diding, amah leh Hebron apan ahi. Kei ka hih leh Muanlian ka hi a, EBCC Harmon apan ka hi. Kon gensa mah bangin tuna la pawl khat kon sa di ua, solo toh sharing in hon zom dia, a ban ah kei ka hong ding nawn di. Hello. Masa in a, i kimukhawm mawk a, kon chi masa de. Bangteng ka pat mai in a, hiai tan hon pi i biakpa Pathian min ka phat a, hiai hun a, i program gelsa himahleh, aman hinna damna toh hiai mun a hon pi khawm man in a kipahthu gen kawm in thupina pahtawina mah ka pe masa hi. Tuni tak in a kei hong dinna san ahihleh, sharing saulou nei ding a hong kisa ka hi a. Tuni tak in a, noute mai a, tua bang, noute mai a Pathian a ding a kizatna a hamphathuai leh kipahhuai ahihdan saulou ka hih theih khomkhom a share thei ding a hong ding, hamphatna nei ka hih man leh, ka hih man in leng kipahthu ka hon gen a, banah nou ka hon chi se ding a, Pathian phat a, Pathian phat leh Pathian phatna a ding a hun pia a, chil lou hial a, Pathian mah mitsuante mai a, hiai bang a ding khak leng hampha kisa ka hi chih kha kon gen masa hi. Tuni tak in a kei, den in a introduction a hong om khin a, kon hap zek dia, Mais ka na chi ua chih pen kha MAIS ahi a, a spelling thei khial khong na om kha deuh a, siam kileh gen ahi. Tuni in a kei ka hih leh, choir hiai, center choir a ka na panna hi a sawt lou lawmlawm nai kei a, tuni in a, Pathian a ding in a, hih theih sun chi in a, awte ka hih theih sun ka Pathian in a hon piak ahih man in a ama ding in a zang leng chi a, kalsuante lak a khat ka na hi a. Huai ahih kawmkawm in a hi, Pathian in a hi, toh huai lam ei kizatna khel ahi, Toupa'n a hon pi kai tou a, tua la lam vai kia leh hilou in a, i khosakna leh inn mun a te Pathian in a kembit pen mah ahihdan theihsuah leh ei hinkhua totkhak a om zek ziak in a, kipahhuai, kipahthu, kipahhuai kawmkawm in a noute kiang ah i theih bangbang in a, ka hon gen ahi. Tuni in a noute leng, la pawl hiam ahihkeileh, la pawl ahih sese kei leh leng, Pathian a ding a kizang teng na hihna uh ahi. Tuni i zatna uh kha niam lua hi tuan lou. In, ahihkeileh ei mimal vaite ahi, haksa bang hiam i tuah hunte ah leng Pathian in hon na nusia lou ahi chih kha thei lehang deihhuai sa hi. Tuni a, huai ka chih theihna san ahihleh, hinkhua i zat touhna hi, khatveivei, ei bang leng, i maban a ding ngaihtuahna hi lunglel vungvung hi a, i kikoihna hun a om, hun a om a. Mimal tak in a hon gen leng, siamna leh pilnate ah gen ta lehang, a chitna ding, sim leh leh muh ding om khol lou maithei. Himahleh Pathian a ding a hi, amah phatna hih theih sun, la leh music chi mai ni, ei a, kei a pan sharing ahih ziak in a kei kizat khakna ka hon gen mai ding a. Tua dan a Pathian a ding a chil lou hial a i kizat khiakna leh hi Pathian in a hon thawn koih lou ahi chih kha, ka hon hasot nopna kawm in a ka hon share ahi. I Laisiangthou in ana gen mah bang in a, hichi in a ka hong hi, hiai lam ah ka hong lut daih ding a. I Laisiangthou in ana gen mah bang in a, Kolosa ana gen mah bang in a, i thilhih peuhmahte hi Pathian min a hi ding in a, kuhkal tak in ana hih peuhmah lehang, Toupa'n amah a nawn ding, ana ngaihtuah ding, ana ngaihtuah peuhmah ahi, chih leng thei leng deihhuai i sa a. An tawm kan khan a ka hong kik thak zual ding a, kei lam ka hong kigen thak ding. I siamna leh chitnate nei himahleh qualification a et ding hileh, tuni in a, zatna ding leh bang hiam om kei himahleh Toupa'n a mite a dia, ama dia ginom taka nasepnate hi, en liam lou in a, nuse lou in a, amau pi ahi chih kha chet mahmah ziak in a tuni'n a hiai noute ma ah hangsan tak in a ka hon share khia ahi. Huai ban ah, hiai dan deuh i gen chiang in a hi i theihkhelh ding lauhuai ka na sak mahmah khat hi, Pathian a ding a i kizatna kuhkal tak in kizang ni i chih chiang in a hi lamet leh Pathian apan lamet leh bang hiam, a vualzawlna kia lamen khawng a, a loh bang khat di dan deuh khawng a chi mai ni, i kizat sawm i hi khak ding leh a langkhat ah gen khelh lauhuai ka na sa zel a, ka chihna san bel, i Laisiangthou a kigen mah bang in a Daniel te lawm ta, Sadrak, Mesak, Abednego chihte tuni'n a meikhuk a paih dia om lai un leng a lau kei ua. Himahleh ka Pathian in a hon hunkhe ding chih a pau lam uh ahi a, himahleh hon hunkhe kei leh leng a ginna uh taisan lou ding. A poimoh penpen Pathian a dia i nasepna, i ginna, i ngakna pen ahi chih kha hei chian leng deihhuai ka sa hi. Huai kawmkawm in a tuni'n a i kizatnate ahi Pathian a ding in a tha sial lou hial in a Toupa min in a kizang tou lehang, Pathian in i leitung hinkhua mahmah leh thawn lou hial a, eimah kikoih dan bangtuk a leh zat theih a leh, eimah in hithei i hi tan sang a leh zat theih zaw a, Pathian hon sek theitu Pathian hing ahi i biak uh chih thei chiat lehang chih kha deihhuai ka sak thu ka hon gen kawm ahi. Maban ahi, maban a chi maw. Tua i kizatnate ahi kuhkal tak leh Pathian a ding a, amah hihtheihna thei kawm leh, ban ah khat ka hon gen lai ding a. Tuni'n a Pathian a di sepna pen kha, tuni'n a i theih siam, ka hon gen khe siam diam a chi zaw ka thei kei hi lele, ana ngaihtuah siam un lan, thil khat ka hon gen ding. Tuni'n a Pathian a ding a i sep khiaknate, a thawn hiam ahihkeileh muh neilou i sa kha zenzen ding a, a thei leh i om kha ding a, himahleh tuni'n a eite i nasepna, Pathian a ding a i sepna pen kha, i van a i gou kholkhawmna kia leh hilou in a leitung a i nasepna pen Pathian in tuma kum 2000 paisa a na tatkhiakna sa, ei amate, ei ama nate sem ding a hon tatkhiak. Ei kha, bangchi gen ding i theisiam deuh, a bat din dan in kingaihtuah zaw lehang sem kha sa thei zaw ding in a kingaihtuah hi chih teng kha. Tuni tak in a hiai teng kei lam apan share theih ka hon nei a, maban ah Toupan a tam thei sem a kizang thei ding in a i tuailaite hon vualzawl in hon ompih chiat leh chi ahi, ka kipak e. Kong ding ding zel mai ding a, i sharing manpha tak leh solo hon saksak unaute tunga kipahthu kon gen ahi. I lawmte hong paitou nawn leh la pawlkhat ka hon sa nawn ding ua. Huai in zom ding in a sharing heutupa Minlun in hon zom ding a, huai zoh chiang in a solo unaunu Thianhoih in hon sa ding ahi. Aw hon hilh hi vantung khenna in nuam aw. Hon hilh hi tua ka van lou. Aw hon hilh hi huipi leh huipi khenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. Aw meipi a thenna gam, aw meipi a thenna tungthang vang. Aw hon hilh hi meipi leh huipi thenna. Hon hilh hi tua i, hon hilh hi tua i, hon paisanna. Hon hilh hi tua i, hon hilh hi gamvang la ahi. Hinna singkungte tangtawn a lut a, gimnamte a zui a zamna meipi khenna. Aw meipi, aw meipi a thenna, aw meipi a thenna tung thangvang. Aw hon hilh hi meipi leh huipi thenna. Aw hon hilh, hon hilh hi meipi a thenna. Hon hilh hi tua kumpi, aw hon hilh hi tua kumpi, aw hon hilh hi tua kumpi, aw hon hilh hi tua kumpi. Tua khuapi suang man dang a kipak. Aw meipi a thenna, aw meipi a thenna tung thangvang. Aw hon hilh hi meipi leh huipi thenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. Aw meipi a thenna, meipi a thenna tung thangvang. Aw hon hilh hi meipi leh huipi thenna. Aw hon hilh hi meipi a thenna. A masa in a ka tuailaipihte, na vek un a, nitak pha, nitak pha hon musak a, hiai bang program i zang thei leh a bikin a keimah mimal tak a i noute mai a ding thei dia i hinna damna hon pia leh hiai bang i tanmun hon pia heutute tunga kipahthu ka gen masa ahi. I tun takin a hampha ka kisa a, i sharing kha i bang a i nei, hichibang sharing khong kha i nei mengmeng hetlou leh, kinei kha khollou ahi a. Huchi ahih kawmkawm in a tun takin a i bang a kei lam a kipan a hamphatna leh hiai choir ministry a ka kizatna i tungtawn a hamphatna ka tante leh Pathian vualzawlna i ka muh leh hiai i ka donte i chi diam a i bang a kon share khak dandan kha noute mai a kha gen dia hong ding ka hi a, hong kizom khol kia leh kha ngaihdan hon a siam, i hon a ngaihdan hon a siamsak ding a ka hon ngen masa ahi. I hampha ka kisa a, tun takin a hiai bang hun i mu a, leh i bang a ka nervous mahmah chih leh kon gen ahi. Bible tang ka hoih, ka deihna mahmah i mun thum a om a. Mun khat ahihleh khatna kon sim dia, Ecclesiastes bung 12 chang 1 leh chang 2, hiai kha i theih, i na theih mahmah leh a common mahmah ahi a, ka hon sim ding. Na tuailai nite in nang hon siampa thei gige in. Ni hoihloute a hong tun ua, kumte a hong nai ua, amaute a kipahna ka nei kei na chih hun a hong tung nailouh lai in. Hiai kha i ka Laisiangthou hoih sak leh ka deih mahmahte laka khat ahi a, tuni'n a i tuailai hun a Pathian phawk leh i Pathian gam nasepna a biktakin a tuailai hiai bang activity i chi diam a la pawl a kial kha, i kha a manphat dan kha hiai i Laisiangthou sim in a hon muhsak nop in ka thei a, thupi ka sa a, banah i banah Laisiangthou mun khat kon sim lai di. Paunakte bung 27 chang 1 leh chang 2 kon sim lai ding. Zingchiang thu ah kiuangsak ken, ni in bang hon suahpih ding ahia chih lah na thei ngal kei a. Midang in nang hon phat uhen, nang mahmah kam hilou in. Hiai leng ka Laisiangthou deih mahmahte laka khat ahi nawn ahi. Tun tak a kon hichi'n a sharing hon pan leng ka chi a, kei ka hih leh, den in hon kigen khin a, hiai choir a ka kizatna, ka kizat kum in kon pan dia, sawt chiaichiai sim leh kilawm maw. Ka kizat kum ahihleh 2016 in a hiai Center Choir a ka lut a. Hichi'n a ka hon gen tou zungzung dia kon chi dia. 2016 in ka lut a, ka lut apan tutan in a Pathian in kha, bang a ka kipiakna pen kha, a thawn in a hon koih kei ka chi dia, a hon zang a, a kal in a bang a Pathian phat i hih kawmkawm in a haksatna bang, lungkiakna, lungkiak hun bang a tam mahmah a, nou leng na hi thou di ua la pawl a tel i chih hi, na mai ahi kei a hun neih ngai leh, hiai choir himhim kha i muhdan, la pawl local hita leh hiai Center Choir, keimah mimal tak a leh ka tel ma ka muhdan a mai a, nou leh na muhdan uh om dia, kei na muhdan hon gen leng, bang a, hichibang a kihel te khong kha, hun nei leh, chia sep di nei khollou, chih dan kha i na muhdan, kei na muhdan ahia nou bangchin na mu diam chu ka thei kei a, ka na muhdan ahia himahleh, hichibang, ka va ki involve ka chi diam, ka va tel tak in a, ka hong tel in a, Pathian in kha, bang a, chia, ana telte hi, ana telte kha, hun neilou ngen i chi diam a, Pathian a dia kizang ut leh Pathian zat nopte mah kha, hiai bang a Pathian kha hon zat nopte ama dia i kipiak khiakna kal leh, i buai i haksatnate kha, i buai kawmkawm, i buainate va gen di chi leh hi, Pathian gam nasem di kha a vang mahmah din ka ngaihtuah a. Huchia i kawmkawm in a hiai telte hi, ka na muhdan, ka na expect dan ana hi het kei a kon chi dia. Mi buaipipi ngen sepna tuamtuam, nekzonna tuamtuam ngen a kia tu mah, tua kou ta mah a kon chi dia. Te bang leng, bang a, mawkom omlou maw i chi dia, mi buaipipi ngen khenkhat, teacher bang ahihkeileh mahni own a nasem bang ngen a kihi a, huchia i kawmkawm in a Pathian in kha, ama gam nasem dia kha, a hon zat ut leh ama gam nasem dia kipekhia te a kihi a, huchi kawmkawm Pathian hon zang a, kei mimal tak a leng, bang a buaina haksatna gen di chi leng hi, a man din ka kiging tak het kei a, huchia i kawmkawm in a Pathian kha a hon zang a, tuni tan dong ka tel a kipan in a kum 10 bang ching ding ahi ta a, lamdang bang ka sa a, a ziak ahihleh, ka tel a kipan in a tuni tan in a Pathian a hon zat dan hi ka ngaihtuah chiang in a, mi tamtakte kha haksatna ziak bang, nek leh tak zonna ziak i chi hiam a, haksatna ziak in a, bang a tel theilou ahihkeileh, buaina ziak a tel theilou tamtak om lai in a, local a leh hi thou in a, kei mimal a, ka chi dia ka kipiakna pen Pathian kha hon na sansak in ka thei a, innkuan sung a hita leh kei mimal a, problem i chia, a haksa lua hiam, bang a khawlna di zen ka hon chi diam a, tel theihlouhna di zen kha, ne hetlou in a Pathian kha tuni tan dong kha, a hon zang a, ka chi diam a, ka tel tou thei a, huai kha, tuni a hiai tan a ka din theihna leh hiai kong din theihna Pathian pi dan khat, a kilatna ahi a, huai kha ka hon gen hi hen lan. Huchi hi kawmkawm in a, hiai Bible tang khat ka hon sim nawn dia, ka deihna mahmah nawn, Johan bung 15 chang 4 leh chang 8. Keimah om gige un, kei leng noumau ah ka om gige ding. Hiang grep guih a om gige kei leh amah in a gah thei kei bangin, nou leng keimah na om gige kei uleh na gah thei kei ding uhi. Huaiziakin tampi a na gah chiang un ka Pa pahtawi in a om hi, huchiin ka nungzuite na hi ding uh, a chi a. Hiai kha Jesu Khrist in kha a nungzuite kiang a a gen hi, tuni a hiai leh tamlou ka hon share ut ahi a. Kizatna tamtak ka hon gen khin ta a. I kizat kawmkawm in tuni in a, Jesu Khrist in a nungzuite, keimah om gige un, kei leng noumau ah ka om gige, kei a na om gige kei un na gah thei kei ding uh, a chi a. Tuni in a i la pawl a kizang tamtak i hi a, tamtak hi paikhawm i hi a. Huchi kawmkawm tuni in a hiai i Laisiangthou sim tungtawn in en ta leh, Jesu Khrist a i om kha na diam chihte kizangzang hi napi a, bang a i hin, i life, i chi diam a i kizatnate, Jesu Khrist toh kizom hetlou a leh kizat theihlouh tel ahi maw tuni in a, aman, amah toh kizopna hoihtak nei a, amah a kinga lou pi a leh, kizatzat thei ahi, huai kha tuni in a hiai Laisiangthou in kha a gen nop ahi a, thupi leng ka sa ban a, kei mimal tak a leng ka kizatna ah leh, local ah hita leh hiai a kou choir ministry ah hita leh, tamtak la kisak hia, la sa in a kipaikhawm zel a, nitak bang in a kipaikhawm a, lei la pawlte a bikin local a bang. Cha kipaikhawm zel in kikhen zel, a huai pen a hun sa, huai tel hun sa hi level, den i bang a Jesu Khrist a hinna neilou pi a, ahihkeileh kizopna neilou pi a, a hiang toh kizom khalou pi a kha i hiai ministry a kitel kha leng hi kha thei ahi in tun tak in a i ka tuailaipite kha ka tuailaipite ma ka hon gen nop ahihleh. I hiai la pawl a tel i hih ngal leh, i tel i hih leh, i hinkhua pen. Huai a la pawl a tel lou ten i bangchin hon na mu di ua. Jesu Khrist a hiang pen toh i kizom kha hiam chih kivel ding a hoih ka sa a. A kivel, i huai kizopna neilou pi a kha, i paikhawm a sakkhawm a zil theih luat ahi maw. Himahleh hiai Jesu Khrist in a nungzuite kiang a gen mah bang in a, amah toh kizom gige, amah kizom lou hih leh bel hiai i la sakte chu i siam kha maithei, i zil zil a i sa sa leh kha maithei. Himahleh hiai in kha, i Laisiangthou sim in a gen mah bang in a, a huai, tampi a na gah chiang un ka Pa uh pahtawi nam ding uh chi'n ka nungzuite na hi ding uh chi a. I a kizom lou pi a i zil zil a kuan a pai zel hih leh bel den chiang a kha, den chiang a i gah hetlou pi, gah suang hetlou pi a kha i la pawl a tel kik kha ding ahi a. Tuni'n keimah mimal tak bang leh i hiai i la pawl a ka telna ah hiai kha i ka kikuaisonna mahmah ahi a. Tuni dong i kum tam hi ka senior kon chi dia i la pawl a tel kha i kei mimal tak kha kum 10 lam bang hi ta a, i a sawt tel lawi leng ka hi maithei maw. A huchi kawm ka kikuaison gige na khat tuh hiai ahi i chih leng ka hon gen dia. Banah, i banah i la pawl a tel i chih hi i ka hon gen sa mah bang in a i na mai ana hi het kei a, Pathian in i bang a, ei lunglut leh, ei lunglut in a tel nuam hi leh leh, hon zat nop kia leh, ahihkeileh i a lampi kihong hetlou a leh om thei ahi lai in a, buaina haksatna leng tuam thei ahi lai in a, tuni chiang dong kei mimal ahi ta leh, tuni'n a ka choir member pihte i na hon et uleh i ka hon chi lai dia. I na hon et uleh kha i hun nei kon chi sa mah bang hun nei leh i hih ding hetlou a tel, om hetlou a kihi a, local a leh hi thou di. Huchi kawm kawm a Pathian a dia i kha i kihonna ka, ahihkeileh ama dia i kipiakkhiakna ka leh hiam ahi, i kipiakna pen hi a thawn hon hisak hetlou chih hi tuni'n a keimah life a leh i ka muhsuah thakthak ahi i chih kha ka hon gen dia, sausim ka hon gen a, i tuni a, a lompi a ka hon gen nop ahihleh, i hiai i kizatna tungtawn in a, i mi a kizang lou ten, huai a gal a na mu ten, ei tungtawn in a, i bang a, i Jesu Khrist, i kizatna tungtawn a na mu kha na diam. Ahihkeileh ei tungtawn a Jesu Khrist ana mu, ahihkeileh i la sak tungtawn ei ziak in a, ahihkeileh la pawl a tel, i telpih i lawm i vual ten, i bang a, ei ziak in a la pawl sak nuam a sa uh hia maw. Ei i tel ziak in a ahihkeileh ei sak ziak in a ahihkeileh huai a gal a na mu ten i bangchin hon na mu dia. A hon na muh ding na Jesu Khrist mel i langsak in a, ei tungtawn a, a bik in a la pawlte, ei tungtawn a i mite, i khalam salam a ahihkeileh Jesu mai a i bang a pi lut thei di khop in a tuni a i ka tuailaipih hiai hong paikhawmte kha i tuni'n a i hiai i ministry, i la pawl ministry kha a thak in a i bang a i a mawk mai a tel hilou di. I mite a dia khalam salam vualzawlna late sa leh tel a mite hanthawntu hi ding in a i tuni'n a tamlou a kon share nop i hiai teng ahi. I gen theih sun Toupa'n i tanchan vualzawl sak hen la, gen khelh gen bal om leh i a ngaihdamna i ngen ahi, hiai teng kon zou di, ka kipak e. A masapen in a hichibang hun hoih hun manpha hon pia i biak Pa Pathian ka phat masa a, banah noute mai a la sa thei ding a ka om man in a hampha ka kisa a, banah i tuailai hun sung in a i Toupa Jesu Khrist kia, i Toupa Jesu Khrist ading kia a hun zang a, eimah minthanna hi zalou a, Pathian minthanna ding kia a i hunte zang a, tuailai i Khrist gimnam hi thei ding in a Toupa'n hon vualzawl chiat leh chi ahi. Dainawl ah a thuakna i koppih ding uh chih la kon sa di. zong leng, vanmang lungkimna mun Kalvari tang a, singham se dong a, vanmang tapa thuakna mun, a thilhihtheihlouhna lugu mun tung hong un i zuan ding uh, i lau kha dia damna ki. A simmawhna uh pua in i paikhia ding uh, hiai lai a khomun kip nei i hilou e. Kithoihna hing Pathian pom tak hi dingin hong un i kuan ding uh. Dai nawn la, a thuakna i kawppih ding uh. Toupa ka se lunggil dong kot hong in, dai nawn la ka hong pawt e. Lei vualzawlna ah na mel muh chian tumin, Kalvari tang a hon tun in ka mitvakna. Kei dia na thuakna hon kawppih dingin, hon siam thak in Toupa, ka nunna nang din kon la. A simmawhna uh pua in i paikhia ding uh, hiai lai a khomun kip nei i hilou e. Kithoihna hing Pathian pom tak hi dingin hong un i kuan ding uh. Dai nawn la, a thuakna i kawppih ding uh. Kithoihna hing Pathian pom tak hi dingin hong un i kuan ding uh. Dai nawn la, a thuakna i kawppih ding uh. Toupa'n thupina tang ta hen. Nitak pha. Kei a dia kong din masakna pen ahihmanin a nitak pha kon chi sawnsawn ding a. I ning sim ta di uam chih ka lau thawng a. Himahleh ken leng hun tomchik kipahthu gen lou theilou. Pathian min a hiai bang EBC Centre Choir hi kei ministry ka kingai niam lou deuh ka hi diam chih ka thei kei a. Local te bang nu chite la hon ngaina din ka gintak lou lai in a, hiai bang tuk a hon ngaina chih hi ka ngaihtuahna hong om a. Tuni tak a i program hi manpha ka sak mahmah khat tuh Centre Choir Night chih hi top in chin. Kithuahkhawmna joint fellowship leh lou in kou nitak chi phot leh, huai di dan a program bang non bawl hi manpha ka sa pen mah a. Tuni'n a unaute'n sharing hon bawlte hi a thugen siam ziak uh leh bang hiam hi zenzen lou ahi. A thugen siamna hong show di lou in a, a commitment uh na na mu ka gingta a. Centre Choir membership, member ahi ua, huai bak a i theih dia hoih tuh ka tuailaipihte apan, te'n a hiai apan sin lai la leute, local a lapu toh thuah uh. Local a music secretary toh thuah uh maw. Aman ziak a Centre Choir a lut ahi kei ua. Tuni'n a bang hiam ministry khat peuh, khat a koi lak hiam a i kihel chiang a i local neglect khak baihlam lou mahmah maw. Huai kha ka lau thawng penpen. Huaiziakin a hun pe thei ahi uleh Centre Choir a tel ziak, a tel man ua local a ahihna teng uh kitawp tuan lou. Centre Choir leh hi ve, huai lak a local a leng hi kha thei ahihman un a huai apan in a sinlai tampi nei leng uthuai ka sak thu kon gen a, huaiziakin hi a siam uh, siam kei uh chihte hi lou in a, a biktakin a amau mahmah a gen siam kei ua ahi chi'n a kon gen dia. Hiai apan a Centre Choir ka pan ziak a ka supna sangin a ka metna tamzaw hi chih pen hi amau mimal a kihoulimna ka zak tam mahmahte lak a khat ahih ziakin a, huaiziakin hi tuni'n a amau hun hon zang le uh, hun dang a leng i kithuah khawm, Pathian in hun hon piak leh a dangte'n leng share zel lai ding uh ahi, chi'n a i gen dia. Huai ban ah mi suai ka sak mahmah chu Khotualte leh Peniel-te la pawl ka zak lou hi, a nawn cha chu sak teitei di chih dan in a i ngaihtuah dia. Huai ban ah solo hitaleh duet, i program hong chikimna dingin a duet bang hong om a, kipahhuai ka sa a. Bang hiam fellowship nawn cha kou leh ka kisak khol uh a hun, tua kha Centre Choir hi hun thak hong hi dek ahihmanin a, tua hi kou a ding a leng a last program ding, a nawn chiang term thak hong kipan dingin, member thak bangzah hiam hong join thak di chih ahi a, huai kitoh kal in a, a nawn chiang tu female voice leng tuam dia, male voice leh a tuam a hong om thei ta maithei ahi, chi'n a ngaihtuah lai leh maw, program variety hong tam deuhna dingin a, tua ban ah kipahhuai ka sa a, ka tuailaipite, a biktakin a hiai i kithuah khawmna in a, a saptuam, i saptuam hon lawng kha inla, tua kia hilou in a hiai i kithuah khawmna in a, i la pawl a i commitment enchian thak mahmah leng uthuai ka sa a, i tuailai Centre Choir a i lawmte bangbang ahi a, thugen maw, kei leh i lawmte hi eimah bangbang ahi thou ua, thugen siam a siam lou, siam leh siam lou hi zaw lou in a, Pathian khut ah a hihtheih bangbang uh hichia hong lut hi mai uh. Huai kha Pathian in hon bawl hoih in, khenkhatte bang metna tamtak, salam leh khalam a vualzawlna tampi donna mun a zang pawl a ki om a, huai tuni'n a thaktakin Pathian in a mite hon nusia lou ahi chih ka muh hi, huai hi, huai kha nou lak a hon zuak ut lou mahmah, hon share ut lou mahmah ka hi ua. Ka gen siam lou ziak a na theih siam kei leh bel thu tuam i chi dia. Kipahhuai sa pen mah in a, kipahthu gen di kawm a hong ding ka hi a. Huai ma deuh in a, Laisiangthou mun khat kon sim di. Johan bung 6 tang 9-na. Johan bung 6 tang 9-na. Barli buh tanghou phel nga leh ngasa nih nei pasal naupang khat hiai ah a om hi. Himahleh hiai zah lawmlawm lak ah bang tham hi zou ding ahia? Hiai a background i theihsa hia, a Laisiangthou leh i muhsa, i na simsim sa hia, 5000 vakna ahi, chih tuni'n a, a biktakin a, Peniel a ka tuailaipite, Valveng a ka tuailaipite leh Kanaan a ka tuailaipite'n tuni'n a, a thakin a commitment bawl thak leng uthuai ka sak chu hiai kithuah khawmna tungtawn in a. Huai tu, hiai a naupang sa, tanghou nga leh ngasa pua naupang bangin a kisa khe thak ni. Ei a om pen, i neih a tam a tawm thu hilou in a, i neih pen pe khe peuhmah phot ni. Amah a ding a chu awmlou ahi maw, mi 5000, piching ngen mi 5000 vakna dingin a, huai a tanghou nga leh ngasa nih luikhiat chih chu thil zumhuai ahi. Tawm lua, tawm lua chih theih ding dinmun ahi. Hileleng tuni'n a ka tuailaipite'n, ken talent nei hoihlou, kei la siamlou, ken hihtheih neilou, saptuam a ka pan theihna omlou, chih baihlam ahi. Hiai pa dinmun a, hiai pasal naupang tanghou pawt pa dinmun en thak leh, suanlam di tam mahmah. Tuni'n a BYF la pawl zilna, vuah zu lua, hiai lak bang tu, hiai lam a te bang chu ka bang khat nailou a, buan nawi lel a leng suanlam di om ahi maw. La pawl lak a ka ngaihsang penpen, la pawl member tu, vuah zu daikai nuai a, program omlou chiang a, khawmpi season ahihlou hang a leng, la pawl member hi ngapte ahi. Tuni'n a huai ding nia, tuni'n ka tuailaipite kisa thak leh, i suanlam, suanlam ching mah hi diam. Tawm lua ahihkeileh leng, hiai tanghou nga leh ngasa nih kha mipi 5000 vakna ding a share khiat, puak, luikhiat tu zumhuai lou mahmah di hi maw. Zum. Kei zoh siam lou ngal, lawmte kia ka va din chia leh, tokbuai di veng aw chia leh, la pawl a tel lou thei ahi. I suanlam di om thei. Hileleng amah a dia zum, ka zum chi lou in chin luikhia. Huai ban ah, midang omna un te chih leh thei maw. Naupang khat in tanghou puak chu, midang in leh, kei sang a hausa zaw, kei sa siam zaw, kei leh, kei sang a a nei zaw te'n a puak om di, chih hi, ngaihtuah midang omna un te chih thei ahi. La pawl member di nang tel kei leh te leh midang om mah un te. Hileleng nang Jesu non deih ahi maw. Nang om kei leh te leh BYF Kanan la pawl bei lou di, Peniel bei lou di, pai veve di, bang a Valveng leh bei lou di, hileleng tuni'n Toupa'n nang hon deih ahi. Nang talent apan a mi tampi, sang tampi vak ut ahi. Huai dingin a nang na kiphal hia chih. Nang na neih pen huai, na tanghou puak pen na lui khia, na suah khe ngam hia. Tuni'n nang i Jesu Khrist khe bul a, kei leng ka hi a, degree a ngai masa kei, siamna bel i etna ahi, hileleng tuni a ka nget tutu. Siamna sang pipi nei a, biakin lut lou tampi om maw. Huaite sang na hih theih peuhmah Jesu Khrist khe bul i tunna ka leh. Huai tanghou nga leh ngasa nih pen Jesu Khrist khe bul a, Jesu Khrist khut a hong om chiang a kha, mipi sang tampi vakna ding a Pathian in a zatsak. Jesu Khrist in supung mai ahi. Na talent, na siam kei maithei, na hih theih kei ahi maithei hileleng, amah khe bul a na kipiakna ka leh, aman a ban teng hih di ahi. A ban teng hih di. Tuni'n a ka tuailaipite, hiai tungtawn in a, hiai i kithuahkhawmna tungtawn in a, ka lasak dan uh leh ka hih dan uh chihte zaw lou in a, hiai i kithuahkhawmna tungtawn un a, la pawl a commitment bawl thak di ka hi. Haksa leh leh tel teitei di ka hi. Nuam in haksa hi leleng, kei metna di om kei leleng, ka a sum lam ka hi leleng, sum di khop in a, commitment bawl thak dingin Toupa min in a, sau lun kon share ut a, huai ban a, nang tungtawn a, Jesu'n sang tampi vak ut ahihleh, na puak, na neih, nang na sunan ding a na puak, bangtan im di na hia. Im lai di na diam, ahihkeileh, oh, Toupa, ka neih bangbang na khe bul a kon tun di. Chih hi tuni'n a thak in commitment bawl thak leh. Timothy laikhak khatna bung 4 tang 12na ah, na naupangna kuamah musiksak ken, thugen ah, omdan ah, kampau ah, bang gingtute etteh ding hi zaw in, a chi a. Tuni'n a worship team te taleh, ka tuailai la pawlpite taleh, midang huai a vaite etteh di hi zaw lou in a, upate etteh tham di khop a, gingtute etteh tham di, pastor te'n leh hiai mi zaw commitment dikna hi, a kampau ah, a khohei gamtat ah, a lasak dan ah, a movement ah, a mel ah, Jesu Khrist nei mah ahi, etteh tham ching ahi chi a. Challenging mahmah ka sak tuh huai, tuni'n a thak in a, kei chia va sa maimai chihte lou in a, upate etteh tham di khop a, ka neih piak khiat ngam maw. I kampau, naupang chik hi leleng, u i chih di dawl u, pa i chih di dawl, pa i chih leh la leng i kampau pilvang tak in a mi etteh tham ching maw. Huai ban a la pawl sa a choir member khat i hita a, Jesu Khrist a ding a commitment bawl i hihna ka leh bel, khohei, i omdan leh i pilvan zek ngai a, i paina lam deuh leh a hong tuam dek ngai ta. Hiai tak a i ginglou vaite huai a i supply te khong vak di zaw lou in a, gingtu ei sang a khalam a senior zawte vak ding i hih man in a, kuamah musit louh ding a, thumna tam sem poimoh a, i omdan a tam sem a poimoh hi, chih tuni'n a ka tuailaipih la pawl member te, a thak thak in a pan hon la dingin Toupa min in kon ngen ahi. Ka kipak petmah ua, tuni'n a ka chih mah bang in a, hiai bang hun hoih hon pia, i biak Pathian min ka phat a, tua ban a hiai bang program lungsim lian tak pua, Kanan in a non bawl ziak un a kipahthu ka hon gen kawmkawm in a, huai kia, nou kia toh kithuah sak leh program ka muh tak in a, Valveng te hun, Peniel te hun non chih lai uleh, la pawl, biakin thum toh kithuah khawm kha hi a ka om man un a kipahhuai petmah sa in a, na hon ngaihnatna uh leh, na hon itna uh leh, na hon kithuahpihna uh i manpha sa lua, kipahthu gen louh theihlouh a ngai a hong ding ka hi zaw a. Den a i chih mah bang in a, nek di om kei maithei, ahihkeileh gen siam ziak a, sak siam ziak a bangmah muh ding na nei kei maithei uh, hileleng Toupa'n i kithuah khawmna tungtawn in a, kou leh sinlai tampi, ken leh sinlai tampi ana nei kei a, den a duet te bang hi, kua pen kua aw ahia, koi pen kua aw ahia, chih di khop a, a aw kha unau mahmah maw, combination nei mahmah siam tak ka ngaikhia a, solo manpha tak ka ngaikhia, la pawl bang tuh, koi lak lak a leh hon kaihkhiat, hon zilkhiat uh diam chih di khop a, la pawl bang. hong om theih hi manpha lawm pen mah ahi chih tuni'n a thakthak in a kipahthu kon gen kawmkawm in a, hiai i kithuahkhawmna in a Toupa min thupi sak hen la, Centre Choir min liansak di hilou in a Toupa'n min thupi hen la, huai ban ah Kanan te minthanna di hiam, kuate hiam minthanna di hilou in Toupa kiang thupina tang leh chih hi ka thumna la leh i hun zohna hiai bang kon share ut hi hen la, ka zohna ding un la khat, Khopi nuam i tun chiang, lungkham kahna om nawnlou ding, belamnou vak a nuam tak a Toupa phat ding hi, chih hi tuni'n a hiai la kon sa di ua, huai zoh chiang in a kou Centre Choir te hun seh zou ding ka hi uh. Hiai la hi kum lui a Pathian in hon piak ahi a, recording di dan a ka plan chiang hi hong lem chiah lou ziakin ka record kha chiah kei ua official in a, hileleng maban Pathian in pha hon sak leh recording hong kibawl pah ding ahi. Lei a gimgentheih haksatna te hi thuak a, huaite hi tuni'n a kei hinkhua mahmah leng, a khen chiang bang a hi Christian hinkhua vuallel ka kisak hun tampi om a, hinkhua mahmah leng vuallel ka kisak hun om a, haksatna tuak in leng ka kithei a, hileleng huaite tengteng ka tuahte'n a ka van in di hon ngaisak semsem hi zaw. Haksatna ka tuah zoh khop a leh Pathian ka itna lian hi'n ka thei a, huaiziakin a hiai la hong piankhiat theihna ding in a haksatna bangzah hiam ka na tuak a, hileleng ka gen vek thei kei a, himahleh tuni'n a kon gen ut tuh, khopi nuam i tun chiang, lungkham kahna mittuite hul ta ding a, belamnou vak a phatna lemkhawm ta ding hi. Tuni hi a cheplawkna, i kithuahkhawmna Pathian, khopi nuam i tun chiang a, a taktak a Pathian phatkhawm ta ding ahi chih tuni'n a thak in a thei thak in a ka lawmte hong kivual ding ua, huchi'n a huai la kon sak zoh chiang in a kou hun zou hi ding in a, heutute'n a maban hon sunzom ding in a i kingen ahi. A sa thei i om leh i sa khawm dia, a kikhahkhe tam nai kei a. Tua i hong ki line khin phot uh hen la. Den a Minlun, heutupa Minlun in hon share mah bang in a, hun neilou pipi ngen ka hi uh, man ziak a Centre Choir member hilou ka hi uh. Hun Pathian a ding a spare khe teitei, pe khe teitei te ka hi uh chih tuni'n a thak in hon theihpih un la, huchi kawmkawm a unaupa Suansang Naulak a khut hon tung leh, amah kha tua hong kilang kha pan, den a introduction a tel lou. Hileleng program Hebron a thugenna tan a neih ziak a, huai lak a va kizang masa in tua hong pai ahi. Aman leh last song hon lap chenchen a kipahhuai. Toupa min thupina dingin, hiai la sa khawm in a, ana ngaikhawm dingin i kingen ahi. A sang lou vengvung sim ka chi. Tuzan in a Pathian pina ziakin a i program i gel bangbang zang zou thei ta leh zou thei di dinmun in a i om ta. Kipahhuai i sa petmah a, Pathian min i phat masa ahi. I heutute, ahihkeileh i Central Choir a i heutute, tualsung saptuam a tuailaite'n hi ka na ngaisang thei mahmah ua, lasak, a biktakin a lasakna khong ah Central Choir in a la hon sa di chih khong kigen chiangin a, i aw bang ana kikhuah ahi a, i gawl bang ana kikhuah in, huaiziak a sa di tuh kihi lou. Ana kisingsa petmah khong in a ki om sek a, khawmpi khong bang ah leng ahi thou a. Tuni a ka hon gen nop ahihleh, nou mimal ziak a hon ngaisang, na ngaisang huai kei uh chihna hilou in a, nou mimal ziak hilou in a, Pathian a ding a na kalsuanna uh, Pathian a ding a na kizatna uh, a tungtuan a na kizatna pen uh, huai pen ziak a hon ngaisang petmah ka hi ua, huaiziakin a, i noute ziakin a Pathian min ka pahtawi ahi. Tuni a i na hong kalsuanna uh thupi ka sa petmah ua, ngaihtuahna om lai in a, a kingaihtuah lai in a response bang hong chi om de aw chih kilungbuai sim ahi a. Kou lam chu ka phur mahmah ua, himahleh nou lam i phur hetlou in a hong om nutnut leute leh nuam tuan lou di, kou program hon bawl khum dek mawk ka hih chiang ua chih khong ngaihtuahna om a. Himahleh i choir conductor heutupa toh bang kithuzak tou in a, hichi'n a, lem ding ahi chia, lemsakpihna hong om toh kiton in a, a bul kipan tou a, hun i zat tou, i tuni tan, tu hun tan zang tou thei hi ziakin a, kipahhuai sa petmah a, kithalawp takin a na hong kalsuan uh chih ka thei ua. Huaiziakin a kipak petmah ka hi uh. Sharing bang na hon nei ua, huai banah i la pawl bang na hon sa ua, solo te, ahihkeileh tumging tel hetlou bangin leh siang takin a na hon sa setset ua. A ngaihnop mahmah a, i Pathian a ding a kizat supna hilou ahi. Supna bangmah omlou ahi chih kha na hong puanzak ziak un a, i zillai tampi huai apanin leng i hon pe a, hi'n a ka na muh ziakin a kipahhuai ka sa, kipahthu ka hon gen ahi. Tuni'n a, ei chauh a zat di a, pammaih kisa lou petmah ahihmanin a, i naute, Valveng a i tuailaipihte leh Peniel a i tuailaipihte leh chial ni a kichi a. I tuailaite chi'n a a kichial thou a, hichi kha chi'n a hong om un chi'n a a kigen ngam kei a, kisuanglah kawmpipi in a tuailai kikhop ahih ziakin a, himahleh i chial a om bangin a, i unaute Valveng apan bang, Peniel biakin akipan bang, i tuailai kikhop khak zen in a hiai mun ah na hong kuan uh chih ka thei ua, kipahhuai ka sa petmah ua, i noute ziakin a Pathian min thupi ka phat ahi. Huai banah, i tuni a video coverage bang, ahihkeileh audio recording bang hon bawlsakte, Tullou TV te bang, ahihkeileh GS Sound te bang ahi ua, amaute'n a i hun hon ngaih poimohpih in a, a hong cover sak ua, kipahhuai petmah. Tuzan a i hun zatte, a thu a la i gente, i sakte, a audio a leh a chiang thei tawp dia ki record ahi a, video a leh ki record ahi a. Tuni'n a heutupa'n i record man nailou a chi a, set theih dia hi. Ne. Set theih di hilele non lei uh ngai maithei. Tuzan in a kei hun, kipahthugenna a zohna ahi a. Hichi khong a kipahthugenna hun hon zat sawm ka hi a. Ka hon gen khiak tengteng kou EBCC Kanan tuailaite sik leh tang a ka hon gen ahi a. Kipak mahmah ka hi ua. I masakna pen, a masakna pen Centre Choir Night chih hi kei leh ka zak masakna pen ahi a, nidang khong a na om ahihleh thu tuam. Ahihman in a bangchibang a program pai di, bangchibang a zat di chih kithei siam lou. Ahihman in a i zat dandan tuh, i zat dan hong hi phot ding a, a bukim lou, a ching lou hi tuak i sak omte maban a, i lesson a line a hichi in a, i paitou in a, i hih khak louh hiam, i bukim louhna om khate kingaisiam le, chi in a, ka hon ngen ahi. I hih khelh, i sak khelh, i gen khelh om tham di nei gingta a, huaite Pathian ngaihdamna i ngen a, Pathian min thupina ding a i hih theih omsunte Pathian in i tan chiat uah hon vualzawlsak len chih hi ka thumna ahi. Hiai teng kan zou di, kipak e. Den chia hih di ka chih na, tun kon hih thak di thil khat. Tua i heutu hong kalsuante, a hong paina uh bang leh gamla ahihman in a division tuamtuam a kipan bang hong pai ahih ziak un a, singpi tui lum a na dawn theihna di uh ahih khak leh chih lametna toh, kipahman chih leh hi tuan lou in a kipahthugenna, thilpiak khat i pe nuam a, dak bawm. Hiai hong sansak ding in a, choir conductor ka hon sam ding a, advisor, pastor in a, a piakkhiatna hong neihsak leh, chi in a ka hon ngen ahi. Zou taktak ta. I ding di. Saptuam neitu, ka Toupa uh leh ka bel uh ka biak uh Toupa, na neih khak a ka om man un a hampha kisa in kipak petmah in kipahthu ka hon tun ahi. Na saptuamte nek ding thu leh la a Toupa, na hon vehna, na hon tansak a, tuailai zat theih ding kisingsa hiai zahte ziakin leng thupina minletna nang kiang kiang ka hon pia ahi. Tuni'n Toupa, hiai EBC Central Choir Night kichi a kisakkholhna hunte ah leng na hon ompih a, huchi mah bangin a Toupa, a programte a bul ka pat uh Toupa, a tawp tan dong ah na hon kithuahpihna, na hon ompihna, na hon tansakte ziakin kipak petmah in kipahthu ka hon tun ahi. Hiai hun sungah Toupa, na deihlouh dan ka hih khak te uh Toupa, a om ngei leh na ngaihdamna ngen in na mai ah ka hong thum ahi. Toupa, hiai kikhop tawp chiang leng refreshment a om bangbang Toupa, ne a huai a fellowship nuam tak zang tou thei lai din na ompihna, na kithuahpihna ka hon ngen ahi. Huchi mah bangin Toupa, hiai khotual a omte bang, ahihkeileh Toupa, a gamla deuh a hong kuante bang, a kim a kiang a hong kalsuante bang Toupa, a kikna ding inn lam, inn lumte damtaka tung chiat thei din na kithuahpihna, na thopna na kiangah ka hon ngen ahi. Eite hon it a, a pa gamkhua leh siampu dinga hon bawl i Pa Pathian kiangah thupina, minletna piak leh khuksakin om henla. Tunia a saptuam hong paikhawmte, a thu tungtawn leh a la tungtawn a thop a om a, huai a gah suang tou thei zel din, i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna tu leh tangtawnin noute tungah om tawntung ta hen.